Mensajen pa 2012. Ki 2012 seja un anu sen sploradoris y sploradus. Ka pode ter amor undi ki otoridadis duminanti xeiu di privilejiu y povu disprotejedu na mizeria. Sploradoris nunka ka ta xinti irmon di ses sploradu y nunka sploradoris ka ta da sploradus un abrasu sinseru di fraternidadi. 2012, Pa ki justisa bara y trabalha na tera pa igualdadi, pa nu ten igualdadi na tera, pa ki tudu sploradoris y privilejiadus pur splorason ser punidu dentu di lei. Nu lenbra, pa mudansa é prisizu sabe. Pa sabe, ten ki prende. Y pa prende, ten ki faze sakrifisiu. Mundu prisiza di konfigurason di amor pa transforma. Mundu prisiza di fogu di amor pa ilumina. Sosiedadi Nada ta sirvi tudu midjoris prinsípius pulítikus, prumesas di kanpanha, mudansas ô alterason di leis si ka foi uzadu ku fogu di amor. Ki kalor di karidadi abri tudu portas di kurason. Ki kalor di karidadi faze i traze un fé solar na menti. Karidadi i un amor konsienti. Kantu bês dja nu obi duranti es ténpu es palavra krizi nos últimus ténpus? Siguramenti muitu más di ki kel ki nu ta kre obi. Maioria di pesoas sta konsentradu na kuzê ki es ta ben faze pa sai di krizi. Pa sigi pa dianti ô ta sigi pa tras. Má nos nu ten ki sigi pa dianti. Nu ten ki bai sénpri pa dianti. Nu ten ki nfrenta krizi. Krizi sta na bóka di txeu algen désdi muitu anus pur motivus sosiu-ikunómikus. Es palavra krizi pode ser aplikadu di fórma pesoal. Pensa na krizi ta sirvi pa abri novas sperhansas ki nunka é ka mal. Fala di krizi é promove-l. Ka fala di krizi é mostra ki nu sta satisfeitu ku el. Purtantu, nos ki ten ki sabe mo ki nu ta luta ku krizi, prinsipalmenti pa klasi mas pobri. Nu ten ki sabe undi nu sta oji, undi nu ta bai manhan, ki kaminhu nu ta sigi pa nu anda na kaminhu sertu i sen isesu di velosidadi. Nu anda divagar. Pa alvês, na kóre ku isesu di velosidadi, nu ta kai. Purtantu, nu anda nun kaminhu sértu, sen isesu. Nu tenta ten bons ábitus finanserus. Nu ten un famozu frazi ki nu ta utiliza sénpri, Dinheru sta lolu na nha mô. Mi ka N tene mô fradu. Dinheru sta ta kema. Tudu isu ten a ver ku falta di planifikason i kontrolu di gastus. É un eru ki nu ta kumete i na fin di mes nu ta ten nu ta fika ku odju ragaladu mo ki nu ta paga nos kontas pamodi nu kumete eru na nos gastu. Nu tenta sabe sertu ki kaminhu nu ta nu ta anda nel i ben kontroladu. Nu tenta kontrola nos gastu, nu tenta planifika kuzê ki nu ta faze ku nos dinheru. Es novu anu, nu faze un anu spesial pa umanidadi. Ki guvérnu di tudu nason trabadja au ladu di povu, rispeita, ajuda aos mais nisisitadus. Ki guvérnu di tudu nason faze pulítika ku planu konstrutivu pa nason, garanti suguransa pa nason i nau festeja ku vitórias konpradas. Partidus pulítikus garanti siguransa a nason i nau asosia a krimi organizadu. Ki guvernu sabe distingi surizu di burla i nau diklara un grandi vitória kon falsas vitórias a nason i pa nu ka asosia, prinsipalmenti pulítikus, a krimi organizadu pa distruison di própi país pur kauza di ganansia di puder. i enrikisimentu. Ki pulítikus skodje es kaminhu ku amor, risponsabilidadi, onestidadi, igualdadi i sinseridadi, i non pur ganánsia di puder i enrikisimentu, purki sénpri nu pode odja maioria di pulítikus, alvês jóvens, ses karera pulítika dja kaba pur ganánsia. Purtantu, ki skodje-s ku amor. Si nu tiver ki skodje entri puder i amor, dos sugundu, kual ki bu ta skodje? Responde, puder ô amor? Ami dja N ta skodjeba amor, purki ku amor N ta konsigi konkista pulítika. Konsti puder, pulítika, puder, povu. Ki guvérnu seja risponsável antis di es toma kualker disizon. Ki guvérnus seja risponsável antis di es kumunika kualker disizon. Ki guvérnus seja konsentradu más na oportunidadi aos jovens i prublemas internus du país du ki ganánsia na puder i enrikisimentu. Ki guvérnu da más oportunidadis aos jovens, prinsipalmenti na trabalhu, enkuantu ki nu ten algen ta resebe dos ô tres vensimentu pur mes, nu ten jovens na rua sen trabalhu. Nu ten algen ta resebe dos, tres riforma, nu ten pobri di salariu minimu ta pasa nisisidadi pa kume un pon. Ki governantis seja onestu ku ses propi pesoas em todo momento pa nu djuda ao mais pobres e aos mais necessitados. Ki haja somente um classe de homens na terra, homens ki ta trabadja, homens ki ta kume ku sor di si testa e força di si braço. Ki ka existe nenhum privilégio na mundo di ki proteção, segurança e educação a crianças. Ki ninguém ka xinti más di ki el i ménus du ki pode ser, ki eguísmu ka dumina kapasidadi di ama, ki nu atua pur konvikison i non pur influénsia ô preson, ki póbri pode ser póbri sen perde se rikéza i riku ser riku sen perde umildadi. Ki nu pode kaminha djuntu di un póbri sen skese ki el é un ser umanu, i djuntu di un riku sen ki nu pensa ma nu sta djuntu ku Deus. Ki nu pode nfrenta nos erus fasilmenti, kon kalma, puzitivamenti i se kureson imediatamenti. Ki nu aseita nos erus i nu tenta odja Ki kureson nu ta faze pa nu ka kontinua ta kumete omesmu eru? Ki nu ilimina di nos vida toda má influensia, todo prubléma ki nu sabe ma ta afeta-nu. I nu lenbra, más vali nu sta sô di ki mal akunpanhadu. Nunka ka nu dexa nu sta rodadu pa algen pesimista i sen planus na vida. Sta djuntu ku un algen pesimista ô sen planus na vida e pode kontajia-u, bu ka ta bai nun kau. Nunka ka bu odja kuzas inpusível. Pode ser difísil, mas tudu puzitivu pode ser fetu désdi ki konsiguénsa. Na vida é ka inpurtanti txiga primeru. Pa ómi triunfa na vida, ten ki txiga undi ki bu krê txiga i labanta kada bês ki bu kai na kaminhu. Ka nu odja na undi ki nu kai, mas asin na undi ki nu skorega. Ka nu odja pa tras, mas sin nu foka na kaminhu pa frenti. Nu odja pa para-briza, nau através di retrivizor. U ki pasou, pasou. Ka ta volta mas. Dja pasa, dja pasa. O ben o mal, dja pasa. Si bu ten prubulema, bu kai, dja pasa. Sigi pa dianti. Ku fika ta lamenta, ta manxi, ta txora kel pasadu, pamodi ta fika dentu lama. Bo ten ki sai di lama. Sigi pa dianti. Un omen ku un rilojiu ta sabi ki ora sta. Un omen ku dos rilojiu e konfuzentu. E ta djobi un i atraza, e ta djobi kel otu adiantadu i ka ta sabi undi ki ta txiga. Purtantu, es 2012 nu ta dizeja filis anu pa tudu algen ku pas, armonia, sinseridadi, trankuilidadi, rispeitu i pa tudu omen. Ivita pa nu ka kai na lama.